Чемпіонат Одеської області з молодого, але вже дуже популярного виду спорту комбат самозахисту ICO зібрав представників 20 спортивних клубів з різних куточків України. 250 спортсменів у віці від 6 до 40 років змагалися за перемогу на базі Національного університету Одеська юридична академія у залі спортивного клубу «Мангуст». Чемпіонат організовано управлінням фізичної культури і спорту Одеської обласної держадміністрації спільно з Всеукраїнською асоціацією бойових мистецтв комбат «Самозахист ICO», представником якої в Одесі є Південна регіональна федерація контактних єдиноборств і рукопашного бою. Вы знаете, произошло, во-первых, знаковое событие для такого вида спорта, как комбат-самозащита ICO. Буквально в сентябре этот вид спорта стал национальным видом спорта. Это очень серьезно. Федерация стала национальной федерацией. И сегодня мы уже традиционно проводим в стенах Национального университета Одесской юридической академии, клуба «Мангуст», чемпионат области. До этого мы проводили неоднократно чемпионат области, чемпионаты Украины. И в этом году Национальный университет Одесской юридической академии будет принимать чемпионат Украины. И вы знаете, президент университета Сергей Васильевич Кивалов, он всячески помогает в развитии спорта, областного спорта, всеукраинского спорта. Для этого строятся залы, для этого развивается соответствующая инфраструктура. Я думаю, что когда есть такая поддержка, то и такие молодые виды спорта, фактически с 2017 года комбат самозащита ICO, сегодня уже становятся национальными. Зазначимо, що протягом багатьох років Одеська юридична академія є одним з провідних вишів країни не тільки в сфері вищої освіти, а й в спортивній сфері. Два роки поспіль Одеське обласне відділення Комітету фізичної культури і спорту Міністерства науки і освіти України визначає юракадемію самим спортивним університетом в країні. 2013 року Національний університет Одеська юридична академія активно співпрацює з Федерацією контактних єдиноборств і рукопашного бою. За цей період було проведено величезну кількість змагань з різних видів спорту – карате, тэквондо, комбат самозахисту, ICO. Мы много лет сотрудничаем и дружим с юридической академией, с «Мангуст». Эти организации нам всегда помогали, помогают, тем более их залы, их условия для проведения соревнований являются лучшими в городе. Сергей Васильевич Кивалов, юридическая академия, Международный гуманитарный университет, создают все условия для занятий спорта. У них лучшие спортивные базы, они всегда открыты для спортивных клубов, федераций и предоставляют их для проведения самых различных соревнований на самом высоком уровне. З 2017 року комбат-самозахист ICO офіційно зареєстрований в Україні. З тих пір цей вид спорту, в якому є і боротьба, і удари, і захвати, активно розвивається, набуваючи все більше прихильників. Основная задача общественной организации «Мангуст» является развитие и популяризация спорта массового и доступного, конечно же, для всех. Мы сегодня рады уже во второй раз приветствовать соревнования областного уровня «Комбат самозахист ICO». Конечно же, очень замечательно, что, во-первых, мы собрали огромное количество спортсменов, которые в связи с предыдущим годом, с эпидемическими условиями, не смогли регулярно выступать на соревновательном процессе, но в этом году мы начинаем и стартуем, и я уверена, что этот год принесет нам хорошие результаты в спорте и также развитие нашей молодежи и детей. До комбат-самозахисту ICO входить 15 видів єдиноборств в легкому, посильному та повному контакті. Усе це надає змогу тренуватися з представниками різних видів бойових мистецтв. Этот вид спорта я выбрал для самозащиты изначально, и потом мне понравилось, и пошло дальше. Я уже выступаю на этих соревнованиях и занимаюсь в клубе ММА «Арцис» спортом ММА. Вообще изначально я пришла в зал, потому что привела туда младшего брата, но мне понравилась обстановка, атмосфера, и я решила тоже попробовать и заняться этим. Зазначимо, що за кілька років одеська команда з комбат-самозахисту ICO двічі займала перші місця на чемпіонатах України. Двічі здобувала серебро та бронзу в загальнокомандному заліку. Нинішній чемпіонат виявить найсильніших, які поїдуть в березні на чемпіонат України у Бровари.